mananga letiwa boti makhahlele nghena ni mi komba ku xigaza xi ciniwa njhani lembe leriwa. Mane va ta twa ku vava, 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 mere mane va ta twa ku nyanganya. Mananga leti nga vuya futa xigazini ti hlanganini laha ku nga hlangana majaha manharhu kona la ka tikuzi ta mananga laha ku nga hlangana boti makhahlele na boti makasana na tingwangwayana. Lembe leri va tala nguvu wa la xigazini va la ta n'wi kombisa ku cina. Leswi a tala ku la ku huwa hi swona malembe lamawani i tinyiko ta hina letiwa hi fanele hi ti humesela rivaleni. Loko swi n'wi dyaku hayi ta ti kombisa ku hi kwihi a vilelaku hi makuzi ta mananga. Lembe leri ku ta sakiwa ngopfu hala Green Farm hi tikuzi ta mananga na le ka madobi a na ha hlayi lembe leriwani ku ta 1000 ticece aka majosi kona a ha vuli se va twa hi hina lembe leriwani. Hayi a ni lo sarenda sitela n'wana mhani la xigazeni na ha ri ndleleni mina boti makasana no va busy na tikuzi ta mananga le makungwini makulu ngopfu.